eisoes wedi cymhwyso ceffyl i'r Royal International, sydd yn un bwysig iawn ym myd y ceffylau hela. A capten Alwyn Fali hefyd wedi bod yn gystadleuaeth cyson yn badminton dros y blynydde. 1788 am berchnogaeth Mr John Llywelyn. Dyma Hugo. Allan o'r march flamenco di Semeli a'r gaseg Angel. Wrth y modd yr enw yma. Cael traffaeth efo rhai yn nhw. Digon o de a choffi gan ni fynd hefyd ni'n iawn. A dyma nhw'n trafod. P'un yw'r bos, tybed? Ie, wel nawr te. Wrth gwrs Yn ôl mae'n ddrwg dy fi. trafod cryfderau a gwendidau'r ceffylau yma. Yn ôl y sôn, bydd Mrs Fali sydd yn beirniadu marchogaeth y ceffyl te yn chwilio am anifel sydd yn meddwl ymlaen yn ôl pob sôn. Yn ysgafn iawn. A be sy'n nhw'n meddwl wrth deu hynna, Rob? Ceffyl sy'n meddwl ymlaen. Be mae hynna'n olygu ti? Ceffyl sy'n edrych trwy y ffrwyn, meddwl rhywun peth. Ceffyl sydd yn trefeili, mae Ben yn meddwl wy moyn mynd mlaen. Wyt ti ddim yn moyn ceffyl sy'n meddwl wy ddim yn moyn mynd mlaen neu beth sy'n wrth yn ochr i a cael ofan. Mae rhaid bod y ceffyl hela yn... Ffocws bron, Ie, ffocws, ie. Mae fe'n meddwl, reit, mae'n waith i, wy'n trefeili mlaen, a fi lan o rhyw, neu lawr o rhyw, neu dros y glawdd, neu, tymod, wyt ti ddim yn moyn ceffyl sydd tyma bach yn cael gormod o ofan, tymod, bod bopeth a... Ie, oed hwnna'n neud sens i ti? Odi mae e. Achos fel eich chi'n gweud, ni'n goffa cofio, mae hela yw e, fe. Trwy dydd. Bob dydd, ie. Dyna gofynion y A gystadleuaeth. hynny'n rhywbeth Mrs Ann Fali yn gallu teimlo wrth i marchogaeth nhw. Teimlad ydy an, Teimlad yw e. Wyt ti'n gwybod mae'r ceffyl yn cymeryd y bit yn ei ben a meddwl reit off a ni den, dy fe, ti'n bod? A heb ormod o drafferth chwaith, heb ormod o ofyn. Mae rhaid bod nhw'n ysgafn yn ei pennau. Wyt ti ddim yn moyn rhywbeth sy'n rhy excited ac yn tynnu, ti'n bod, y bit yn ei ben sy'n controlio popeth yn y fe. Oeddwn ni nôl i weld sut mae'r dosbarth yma yn diwedd. Mae rhyw trafodaeth wedi bod, ond ar fi'n cael... mae'r rhosglymau wedi dod allan. Mae'r un goch ar fi'n cael ei roi. Wel, Zara Owen sy'n mynd ar wobr gyntaf yn fan hyn yn y dosbarth ceffylau helew marchogaeth i'r rhai 4 oed. A Zara Owen, wrth gwrs, yn cynhyrchu... Eisoes wedi sôn amdani bore, mae'n brysur iawn. Mae'n llwyddiannus iawn ar adran hyn, a wrth gwrs mae'n dod i'r sioe frenhinol bob blwyddyn. Glasses hyn, wrth gwrs, yn cynnig ar un docedyn hyn. Wel, dwi'n yn gallu gweld y rhif yn fan hyn, ond dwi'n tybio am berchnogaeth Miss Rosita Heimer. Wy'n credu bod ti'n Hokey Cokey. Ie, na beth wy'n credu, ond fe gewn i weld y number mewn munud. Ond mae fe'n batrwn o geffyl, mae hwn wedi dylan lygad i o'r dechrau wedi gwir. Mae hwn yn batrwn o geffyl ifanc sy'n ceffyl hela trw a trw. Dim ware. Mae dyfodol disglair i hwn, sy'n ni'n meddwl. Mae fe'n batrwn, mae'n anodd bod ni'n trafod beth yw Cymraeg yn ochr arall y cylch yn gynharach beth ni'n gweld i flaen i'n o'r cyffylau hela. Mae fe'n beth anodd i egluro, pwy sort o batrwn o geffyl, ond os oes diddordeb da chi yn y cyffylau hela, edrychwch ar y ceffyl hyn, mae hwn yn geffyl hela, tym bach o gorff. Does dim rhaid bod nhw'n bert, mae rhaid bod nhw'n y corff yn iawn a popeth o'n i'n trafod ar adran y cyffylau Cymraeg. Ond wrth gwrs mae tym bach o asgwrn yn y coesau, tym bach o drwch yn yr asgwrn yn bwysig fyd. A golwg urddasol iawn ar y ceffyl hefyd. Ie, ti'n rhaid, ie. Wel, Miss Rosita Heimer a Hokey Cokey yn ennill y dosbarth yma i'r ceffylau helaw marchogaeth y rhai sy'n 4 oed. Llongyfarchiadau nhw ac hefyd i Zara Owen sydd yn cynhyrchu'r ceffyl yma iddi hi.
Llongyfarchiadau mawr i Miss Rosita Hamer a Hokey Cokey ar ennill y dosbarth ceffylau helaw merchogaeth i'r rhai sydd yn 4 oed. Zara Owen yn y merchogaeth, ac wrth gwrs yn batrwm o geffyl llongyfarchiadau mawr i bawb.